Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩenda kũneenea kĩndũ kĩtawa ũkengani nthĩnĩ wa nzĩa ya ũmanza mbesa kana kũmanza wĩa. Ũkengani, udanganyifu. Kũtũmĩa ũvũngũ. Kũtũmĩa, eka nĩwĩte ũvũngũ, but ujanja in a way. Kwa amwe nĩ ujanja, lakini kwa angĩ yĩthĩaa yĩ ũvũngũ peupe. Nenda ũmention the Akorino twins. Katano, you remember the Akorino twins? The Akorino twins, eh? Ala masyaĩte vamwe. Kwa manamba ũsyaa mũngĩ. Mbambe. Ai namba. The Akorino twins, eh? The Akorino twins. Nenda kũmanthĩa kĩndũ kyu. Manasya kana nenda ũsisye kĩndũ kĩ Katano. Manasya kana, kidogo, kidogo, manasya kana nĩmekĩte mwĩĩtu, me ndũũ na mwĩĩtu ũmwe, na Mũkorino, here it is, na nĩwenea elĩ yu, the Akorino twins, makasya nĩmekĩte mwĩĩtu ũũ ũngĩ Mũkorino, it's their wife. And the madam wasye vu ndesĩ nĩ yaũ. Only, only. Mo twasye, okay, ĩtina. Ũvũngũ mũthũku mũno. Ĩtina Yesũ asyoke kana atĩ, o mo mbeene, o kũu nthĩnĩ ya social media. Ndĩsĩ kana bado maendee o na ũtũkenga kana nĩmesa umĩlya ũw'o. Actually, demu nĩ girlfriend, nĩ kĩveti kya ũmwe. Nenda ngũete kwa ũvũngũ nzĩanĩ ya kũmanza mbesa. Na yu ũmwe nĩwĩsiasya, actually, elĩ nĩmekũĩa, mayasya, they didn't know kana nĩ kũma affect. Mũno namanthaa likes sya social media. Things people will do kwa kũmantha likes sya social media and syĩndũ sya mũthemba. Yu eka kĩu yu kya the Akorino twins. Ũmwe nĩwĩsĩ, okay, nĩmesie ũweta kana nĩ mũka wa, ndĩsĩ ũmwe ĩtwa ata, nĩwe mũka wa, ũmwe mũũme wa this girl. Na ndĩsĩ vavikiwe vu ata. Asa ngelekany'o ya Vera Sidika Katanu. O ĩso yĩ thei, yu ndĩsĩ kana bado aendee o na ũtũkenga. O ĩso yĩ thei, kũnaĩ we mwene alika nthĩnĩ wa social media, asya nĩwumisye makalio. You got it? Nĩwumisye. Mwĩthukĩĩsya nĩngwatĩtwe ndĩ na ũkwatĩanĩa ĩmwe. Only ĩtina wa mĩthenya kauta, Vera kwĩsasya, we nũmanyie, kaya andũ maimwendete, na aweta kana e o nakyo. Actually, e o nakyo. Na onania Katanu, come. Let's do this, eh. Onania, aweta, na onania kana e o nakyo. Kĩlĩko, eh? Onania kana e o nakyo. You see? Enda wone kĩ? Wone vaa Katanu nĩ kana. Nĩ ĩla ngũweta ũu mwĩthukĩĩsya nĩ esa ũthi nthĩnĩ wa social media page. YouTube page ya Athiani. Asu nĩ maũndũ ala aingĩ maceleb makeĩka. Na ũngĩ ũte vaasa nĩ mwini wa vaa Kĩbera aitwa ata? This guy, kajamaa kake. Kainĩte kaĩtye, niko fresh barida. Nani? Steve Simple Boy. Steve Simple Boy. Steve Simple Boy with the so-called girlfriend. Ilikuwa ni kiki ya ũmanthia mbesa. Ni sawa, ni ujanja, hatukatai. Now, nĩtaminana nasu, yĩ for example, ngũweteae. Lakini mwĩthukĩĩsya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ngĩneenea ĩũlũ wa ũvũngũ, kũmanza mbesa, kũmantha wĩa. Aingĩ nĩmakenganaa o na mathangũ moo. Aingĩ nĩmakenganaa nginya o na mathangũ moo. Mũndũ akasya nĩ na degree, na akai akosa ya vaa River Road. Syĩvo River Road, akai akosa. Nĩ na degree ya ũtangasi, nĩ na degree ya, nĩ na masters. Mũndũ ũsu kĩla wĩ mbee na ĩtina kĩnene kwake nĩ certificate ya form 4. Yes, nũtonya ĩthĩa no twĩka. It is always good kũwetaa ũw'o. Nũndũ kĩngĩ waĩle ũmanya mwĩthukĩĩsya, nũtũmĩa ũvũngũ. Na ũvũngũ wĩ maaũ makuvĩ mũno. Maaũ makuvĩ. Ona tose mbũi vaasa, lakini ĩla watw'a ũtilĩkaa maaũ, ũw'o wũkaa o mbola. Nĩ meana ata wĩw'ĩte mavutĩtwe wĩanĩ nũndũ wa kwĩthĩa manenganie mathangũ mate moo? Ĩĩ, ona serikalĩnĩ. Tumekuja kupata kumbe hata hana hiyo degree. Naku mbona eso yĩthĩ ĩtinanenea MP ũũ waku eĩtwa ata Sudi. Aisyoka ona nde ma form 4. You know? No sawa, ni ujanja tu alitumia. Now, tũyũka professionally. Ona nthĩnĩ wa mawĩa ala ti ũthũkũma. Nĩ ũvũngũ wĩva ũtũmĩĩte? Na outcome yayo yĩthĩlaa myaũ? Nũndũ enda mũno mũno ala meũlika maovisinĩ, mũno mũno ala meũthũkũma maovisinĩ ũtũmĩa mathangũ kũandĩkwa. Aingĩ nĩmaĩtye mawĩa, kana akasya chance kya wĩa. Ũkethĩa, yes, wĩna capacity ya ũlika wĩanĩ ũũ nũndũ nĩwĩsene na ngania, nĩwe mũnene vana, na interview ũsu weeka, of course, nĩwa perform, lakini mathangũ, ĩla waia mesanĩ, wĩaĩtye wĩna certificate, wĩna mathangũ maku wĩnamo, wĩna degree, wĩna PhD, wĩna ũkwaku, maisye mayĩthĩana, mbona ĩthangũ yĩĩ, ũyona manengana mailiko kũsukanĩsya vaa kũtũ. Yu nĩ original. Nenga neti yũka tũsisye. Yona nĩ tata ya ũkwati ũte. No yĩwa, thank you for coming. We'll get back to you. Na vaithe lwou. Nĩkĩ? Nũndũ watũmĩa ũvũngũ. Na ũw'o nĩ kana, yes, nũtonya ũkwata wĩa ũsu, nũtonya ũkwata cheo kĩu, lakini ukijulikana, ukipatikana, umepoteza. Na ve kĩndũ kĩthũku ta kwasya, kana andũ kwasya mũĩkĩĩo naku nũndũ wa kwĩthĩa nĩwatũmĩie kĩndũ kĩtawa ũvũngũ. Nĩnĩsĩ vaa aingĩ mayĩtĩkĩlana nakwa, lakini ũw'o nĩ kana wetũmĩa mbinu syonthe ila wendaa, ujanja, ũvũngũ, ũla wĩ naw'o, mbesa, nzĩa yonthe ĩla ũtũmĩa ũkwate mbesa, ũlike wĩanĩ, haina shida. Mimi shida sina, sina shida na hilo. Lakini thĩna wĩ vaa atĩĩ, what if ũkesa ũkwatwa? Kuwa mjanja. Ĩla ĩsa ũkwatwa wĩsa umĩla ata? I mean, ndũkatũmĩe mathangũ matemo. Angĩ nĩmosaa nginya ona mathangũ mene ũkethĩa nĩnĩsĩ Katanu ena PhD, kũu ndĩtwaĩa mũndũ wa cyber ndĩmwĩa ĩkĩa, none vaa kwa syĩtũ, vaa kwa syĩtũ, ĩkĩa kathangũ, type nesa, ndeto sivwaa ĩtu, wĩkĩe vau, no ĩnĩ scania yume ta original. Ujanja uko hii dunia. Lakini kĩla ngũweta no kĩmwe. Ũvũngũ ĩngĩ nũlikaa ta mawĩanĩ, kũkenganĩĩsya ona athũkũmi ala angĩ, kũkenganĩĩsya ona mabosi ala maku, kũtũmĩa ũvũngũ nĩ kana we woneke ta uwe waĩlĩte. It is high time, ethĩwa nũtũmĩaa kĩndũ kya mũthemba ũsu ũvĩndũke. Ũvũngũ ti lazima wĩthĩe nĩ kwa kũkwata wĩa, ĩndĩ angĩ kũkenganĩĩsya, kuharibia wengine sifa nĩ kana waĩlye yaku. Na ndikwĩta mũtũndũ kana mũtumanu, we ũla wĩthukĩĩsyaa ngalĩko ĩmwe. I mean, sitakuita hivyo. He's only 22, by the way. Sitakuita hivyo. Lakini kĩla kĩvo nĩ kwĩkũlya ĩ, yo ũmũnthĩ ũũ, ou ngũiũweta wa ngania, ou ngũiũweta wa mũtũa kũla kwĩ mũnene nasye ailye na ailye, nĩmũkenganĩsye. Mũnene either etĩkĩle kana alee. Taketha ninye. Taketha ninye yu. Ĩyĩkĩa kĩatũnĩ kyu. I mean, mũndũ ũmwe, it's a matter of kwamba yĩkĩa kwa kũlya ĩ. Yo taketha ninye vaumĩla ata? Nĩtawa Tina Kĩndũ wa Mũsembi, ĩno nĩ Athiani. Kĩlungu nĩ kinya ya athũkũmi.